Ümütnen yaşağan adam, pek teren tüşünip, pek teren böyle Qırım aqqında tüşünceleri bar edi. Öyle em yımşaq, em öyle bir özüni kerek yerde nasıl tutmaq bilgen adam. O, böyle ayta edi, Men iç te zenaat saylamağa başım yarıp nemetip oturmadım. Men endi doğğandan berli men bile edim ressam olacağım. Beş-altı yaşında olğanda endi o resimler yapa edi. Böyle Alladan doğma ressam olğandır da.